Halklararası turnirdä, angısı geçti Belts kasabasında, Gagauziyanın komandasını tanıttırdı üç sportçu. Onnar getirdilär komandanın kumbarasına üç altın ödül. Bütündän yarışmaklarda pay aldı 80 aar atletikacı, angıların aralarında Evropa hem dünnä ödülcüleri. Trenerin laflarına görä, sportçular üüsek uurda gösterdilär kendilerini. Мы повезли лучшие из лучших. Три участника, все трое стали. Biz götürdük en kaavileri, üç pay alan, hepsi üçü oldular çempion. Aleksandr hem Diana oldular çempion, Anton Dimitroglo sıra geldi pay alsın konkurs aşırı. Ama o kaavi gösterdi kendisini dä aldı altını. Gösterdi, ani o kaavi, kalêr sade hodulanalım onunnan hem dilemää ona ii başarıları. Он сильнейший. Остаётся только гордиться и пожелать им дальнейших спортивных высот. Pyedestalın üüsek basamaana kalktılar Diana Çebotaru, Aleksandr Balcı, angısı bu yıl oldu Evropa ödülcüsü, hem Anton Dimitroglo. Sportçuların laflarına görä, yarışmaklar geçtilär üüsek uurda. Наша комратская команда проявила себя на отлично. Bizim komandamız gösterdi kendisini pek ii, zerä hepsi, kim pay aldı, kazandılar ilk erleri. Dartmakta bän yaptım 55 kilo, itilmektä 65 kilo, bütündän oldu 120 kilo. Konkurenţiya kaaviydi. Benim kategoriyamda 20 kişiydi. 20 девочек, пять из них были румынки. Для меня турнир вообще очень хорошо проведён. Bana deyni turnir geçti üüsek uurda, diil pek büük yarışmaklar, ama çoktan Beltsä gelmedim. İlk kerä dä diil prost pay aldım. Hepsini, ne koydum neetimä, aslıya çıkardım. Beş konkurentim vardı. Nisporendan, Sınçıradan, başka erdän, bizim kategoriyalarda altı kişiydi. Var nicäydi taa kaavi pay almaa, ama söledilär pek savaşmamaa, zerä yoktu kaavi soperniklär bizdän. Всего у нас в категории шесть человек было. Her gün aar atletika zalasında sınışları geçirerlär yakın 50 sportçu. Nişannayacez, ani uşakların aralarında büüyer meraklık bu sport çeşitinä, onun için her yıl okula kablederlär eni uşakları. Onnara deyni var örnek, kimdän almaa hem üürenmää, söleer trener Viktor Mavrodi. Ну, в этом плане отрадно, конечно, что есть ребятишки, новое обновление в зале. Bu uurda sevineriz, ani var uşaklar, angıları isteerlär zanaatlanmaa bu sportlan. Koyacez bütün kuvedimizi, ki onnar çekilsinnär bizim kaavi sportçulara. Kablettik dört başlankı grupayı hem koruyêrız o grupaları, angıları bu vakıdadan zanaatlanêrlar. Четыре начальные группы и сохраняем те группы, которые до этого занимались, так что стараемся. Şindi uşaklar hazırlanêrlar sıradakı yarışmalara, angıları geçeceklär gelecek dinnenmä günnerindä Kahul kasabasında, neredä pay alaceklar devletin en kaavi sportçuları. Polina Barbova, Zinaida Kanţer, Vlad Tabaçuk, Aleksey Gerçu, GRT Haberlär.